Batakusanga era agusanze nagujako nayisa muntabwe bamuyita Kato akoze akabadi kaganye oyo ayawudde bagulina abenye Kato amala ekizinda kale kale esawa yona bamuyita Kiiza vuya akukade kumutwe bagumujeko Kazeyi nagujako obabe nyo refali nagamba mwekube kale kale level DJ agujeko bagufunye abenye Kato ama guno omupiira nze maze okugulaba kolebu kolebu soka obaweemu Mbaweeki. Nze nagulabye nti gukyali. Nakiribira nti omupiira gukyatambulambulambula naye omupiira abaana baffe ab'ekizinda. Kale kale Kazeri n'agamba neda mulinde mulabe kale esa yonna bagulina ekisayi bakisazeeko katulinde tulabe abagizi b'ekizinda batambudde meeya n'agusookako bagumusoseeko katulinde tulabe agusanga atakusanga meeya era agusanze muntabwe nakyanga omuntu refala alina ekyagamba tutambule kati bagumye ab'ekizinda Guyise batambula nagulinda nakanga omuntu akusanga takusanga era akanze bagugyeko guli wansi akanze nale namusika agambe nedda refali agamba ki agamba tutambule agamba tutambule refali nagamba refali nafuwa free kick nakanga akoze akabadi nakusa mu defense kazeyi kazeyi akusanga takusanga era agusanze nakanga alese ntabwe mpinzura ali wansi abenye katoma bamwita naye yagulina josepho nakanga muntabwe kansala guli muntabwe gutambula Kale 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 kati bataamye bagamba naffe twagala goolo ne bagamba neda natambula. Omuntu ateekateekire omuzaano ogu niinyenda kubanza kumusiima, tinkumanya ni baahi kwonka nari akakiiko abo. Akakiiko ako niinyenda kukasiima munonga munonga ahabw'okuba emizaano eky'okubanza n'ekintu ekirikuza kuyamba eminyeeto okuruga omu mihanda endiijo eyaakubaire neekora ki, neebateeka omu kushobya. Ekindi, neija kutunguura etaranta zaanyu. Kandi ngu basiga zimwe, egi kebe turning point yitu nkakakara kureba ngu mwamanyana kandi omu kumanyana twakaba okwabusha mufuniremu emirimo manya hati obu mwamara kuzaana waaba norugamba na Don Nasser nogira oti beitu manya ekyaro kyanyita hati ngu ekyaro kyakwita kuri aha factory ei ayombekire eshaaha yoona naigura naija kutegyereza omu meezi abiri oije oze aha factory ofune akarwa. Na nimbashaba twikirizane tukunde ekintu kyaitu. Chairman waitu w'eka, ninkushaba ninkweshengyereza amaani agu obaire notuheereza n'amasimu agu obaire nonteerera oyongyereho.